tettheggi tɣiwant n Buzgan ad d-tefren wid ara tt-isselḥun di 5 iseggasen i d-iteddun. Xemsa n les listes neɣ lǧidat i d-yettwaqeddmen i wid ara ivuṭin ass n 23 novembre-agi zdat-neɣ. Gar-asen tin ideg i d-yekka Mass Muqran Buɛezza i ɣ-id-iɛerḍen akken ad d-nwali ahil i d-thegga la liste i fi yella d aqerru neɣ tête de liste Mass Ɛumer Ceɛlal. Nemlal-it-id ass n lexmis 16 novembre, nesteqsa-t-id, ha-t-a d acu i d-yerra i yisteqsiyen-nneɣ. Dina uqbel, azul fell-awen. Ass-agi d ass wis 18 n ddiɛaya n lbuṭ. Tudrin akk ansi d-nɛedda, lḥemdullah, conférence-nneɣ, les débats ɛeddan tranquille. Yella wanda i ɣ-d-ḥersen, i nrépondit, kul yiwen d lɛeqliya-s, kul yiwen d tikti-s, kul yiwen anta lǧiha i d wi yedda, d lḥeqq-nsen. Nutni nnan-d, nekni nenna. Lɣaci di tudrin, aɣbel-nsen ameqqran d taswiɛt-agi yuɛren i d-iteddun ar zdat. Lɣaci akk ḥussen-as, ak qqaren nugad ayen d-iteddun, teḥres teswiɛt, ad teḥres. Ayen ara txedmem di tɣiwant, s wacu ara txedmem, ansi ara d-kken iṣurdiyen, ma d ciṭuḥ ara wen-d-fken i kunwi, ansi ara d-tawim iṣurdiyen akken ad txedmem isenfaren-agi akked taddrem akka. Nekni leǧwab-nneɣ iban. Aɣbel ameqqran di Buzgan d ayen, d akal, d akal la commune. Wagini, akka, imezwura-nneɣ ur seḥbabren ara fell-as, ur t-ḥudren ara. Aṭas i iruḥen. Nekni aɣbel-nneɣ, ad nḥader ayen d-iqqimen. Ad t-id-nejmeɛ, ad yili s yisem la commune, syenna les projets ad ilin. Les projets ad ilin. Axaṭer ddula, ma la yella wakal, ad d-tefk les projets. Axaṭer les projets, ass-agi nekni ur nettɣenni ara belli la mairie nexdem les projets, les projets. Les projets sont centralisés, Lezzayer i ttruḥen. Tura yella yiwen, llan les candidats ttɣennin, ad nexdem ula d lluzinat. Ur tufiḍ izemren ad xedmen. Nekni, on propose. Ayen i nezmer ad t-nexdem, iban. Tamsalt n waman tesɛa sin wuguren. D ṣṣeḥ, yella lexṣaṣ. Walakin, akka ar zdat, aman-agi ara ɣ-d-awin si Bgayet, c'est un plus. Aɣbel n waman di Buzgan ad yettwikkes. Amek ara yettwikkes? Deg i d-nɛac, la mairie ur tgir ara akk iman-is à la DIE. Cfiɣ lliɣ intérimaire pendant 6 mois. Xedmeɣ la pression ɣef la DIE, nettjira aman ensemble. Ass-agi la DIE tettjira aman weḥd-s. La mairie ulac-itt. Aql-i i Buzgan centre, ttuɣalen-aɣ-d waman 25 jours, 30 jours. I que llan lɛibad ttuɣalen-ten-id kul ssmana. Il y a une mauvaise gestion. L'APC, elle est absente. Les élus sont absents. D ayen i yeǧǧan ass-a lɣaci, aɣbel-nsen ameqqran, d aman, d lxedma, d tezdeg, xaṭer Buzgan ur tufiḍ i terbeḥ. Ula d les trottoirs ɣelqen. Ha-t-a uɣbel n cceɛb. Ma llan waman, tella tezdeg, tella lxedma, u aɣbel ameqqran diɣen d la sécurité, tineggura-agi Buzgan txuṣṣ mliḥ, u cceɛb yella wanida i ilaq ad yebges. Nekni cceɛb, ma nɛedda la mairie, la mairie-agi ad tt-nejjer s cceɛb, s la société civile. Le bilan-nsen, les citoyens n Buzgan akk walan-t. C'est un bilan ixuṣṣ mliḥ mliḥ. Axaṭer lukan c'est un bilan positif, tili ad t-id-fken i cceɛb. Necfa-d di les programmes-nsen, nnan-ak le bilan il sera annuel. 5 snin-agi ulac le bilan. Ur d-qeddmen ara. Aucun bilan. U cceɛb iwala. La gestion-nsen, c'est une gestion de promesses. Yerbeḥ, yerbeḥ, pas de problème, c'est tout. Sinon, cceɛb ur iwala ara. Ssawḍen xelqen-aɣ-d lmacakil i Buzgan, deg wasmi d-ɛeddan werbaɛ-agi. Asmi d-llan i teɣleq la poubelle, ḥacakum, ḥaca xḍarkum. Les projets bloquin merra, le côté ufella, l'hôpital, atan ur iban, ur neẓri anda est-ce qu'il yella neɣ ulac. Le stade, ad t-xedmen deg uzaɣar yebloki. L'extension du complexe sportif avec une auberge de jeunes. Ǧǧiɣ-tt-id, c'est un projet. Anida i lliɣ intérimaire, c'est grâce à monsieur Fergani Ali. Malheureusement, porté disparu le projet. Nekkni, ma nɛedda s kra le projet i nufa ur ifuk ara, ad ifak. S kra le projet ara ɣ-d-tefk dduya, sera destiné ar walbeɛḍ imukan, ma yusa-d yiwen ad ɣ-ixdem l'opposition, ma mačči d agla-s, la première chose ara nexdem, ad nruḥ ad d-nawi l'huissier, il va faire son constat. Iwexxer, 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 on dépose plainte. Nekkni ur nettsemmiḥ ara i lecɣal-agi. S kra n wayen ad d-iruḥen pour l'intérêt du citoyen Buzgan, ur nettsemmiḥ ara deg-s. Awal-iw aneggaru, ad sen-iniɣ i watmaten n Buzgan, i ccɛeb n Buzgan, d lweqt, d lweqt ad nexdem Buzgan. Ilaq leǧnas xeddmen lgirrat s lesyaḥ, nekkni ad nruḥ ad nexdem lgirra s tewriqt n lbuṭ. Pacifiquement. Il est temps, il est temps de choisir irgazen. Ur ttxezziret ara les listes, il faut voter homme, ala xaṭer aṭas le 23. Ad xedmen lɛeb-nni, tuqemca tuffra, ad d-yaweḍ le 24. Balak aṭas ara yendmen, mais c'est trop tard. 5 ans, c'est beaucoup. Ad tt-ifk Rebbi bab lxir i win ara d-yawin i yelhan i Buzgan. Ssalamu ɛlikum. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.